Sferḥ-iyi s teḍsa, win ur yesur d-yettili. Targit-iw tecba tidet, ur d-mlaleɣ di tudert. Ḥlant ccwami n tmes. D taddart-agi-nna, Tiqubin At Ɛemran, dɣa dagi akk i nella zik. Ɣef axxam-agi, axxam-agi akk lejdud-iw, dagi akk i d-nekker zik. Ma d alors, ma akka d-uɣaleɣ akka, une fois kulci. C'est-à-dire, aṭas i kra, presque, sya. Mais à chaque fois, l'image-nni zik tettaɛǧab-iyi. Axxam-agi akk, d'ailleurs, axxam-agi i zedɣeɣ, dagi aṭas i leɛbeɣ dagi, c'est l'ancien, iɛǧeb-iyi lḥal, iɛǧeb-iyi lḥal ma akka xedmeɣ akkagi. Ccɣel, c'est la nostalgie, puisque, voilà. Txedmeḍ i usawen-agi tlata yemɣaren, d acu-ten? Tlata medden, yiwen d jeddi, yiwen d xwal-s n jeddi, winna kif kif daɣen. D lejdud-iw, ça veut dire. Voilà. Mazal-iten? Wwḍen leɛfu Rebbi. Leɛfu Rebbi. L'essentiel, c'est-à-dire, teɛǧeb-iyi taddart-agi-nneɣ. Ma ur teɛǧabet-iyi tudrin, mi ulac am taddart anda tetturebbaḍ. Subḥan Allah. C'est un plaisir. Ma tettwaliḍ akka nekkini, tfehmeḍ? Dagi zik, à peu près, twalaḍ amek akka ancré akk dagi, s wadda-agi. Ccɣel dagi akk i nettnazal zik, nlɛeb zik dagi. Tura tbeddel mliḥ taddart, mačči akka i tella. Amek akka bnan ixxamen-agi d ṭṭub? Ṭṭub i swayes bennun zik. Ttemcabin les tableaux n Vincent van Gogh. Tessneḍ-t? Ssneɣ yes, Van Gogh. Amek tettwaliḍ? C'est un peintre, c'est-à-dire, ad thedreḍ ɣef les touches, et pourtant, tout a été fait, ccɣel, genre, c'est pas par hasard, meɛna, ccɣel, nekk d acu i yettaɛǧaben dagi, bon, c'est une peinture, des couleurs n zik. Parce que, am gagi d ixxamen n ṭṭub. Anda akken neqqim zik-nni? Zik, dagi neqqim, sagi d-filmiḍ akka gar da. Teqqimeḍ dagi, puisque axxam, twalaḍ axxam-nni yellan dagi. D axxam ajdid, axxam-nni, safi kečč teqqimeḍ da. Alors, txedmeḍ-as la photo i yimɣaren-nni, dagi llan yimɣaren-nni. Mi txedmeḍ la photo. D ajdid usqif-agi neɣ d winna? Ɛawden-as, ɛawden-as. Zik yella d axxam akka, dɣa d wagi d axxam n jeddi-nneɣ akk amezwaru. Voilà. Safi, dɣa d wagi d axxam amezwaru. C'est-à-dire, amek bnun zik s ṭṭub. Alors, ttwaliɣ, c'est-à-dire zik, mani ḥlawet temɛict, ɛla ḥsab-iw nekkini. Ma ḥlawet yerna yettḥassa-yas umdan i temɛict. Ad nerwa aɣamac. Tura mačči kan d aɣamac. Acḥal tesɛa taddart Ugni Bufal lɣaci? Normalement, 3000 habitants, normalement, yeɛni, mu skiddbeɣ ara. Donc, Agni Bufal, ma mačči kter. Qasem d-tiniḍ lɣaci, donc, Ssuq Letniyen, commune Ssuq Letniyen Lmeɛtqa. Donc, tqerreb ad tezmenz azgaḍ i wasif. Ini lxyal temlaleɣ, smektaɣ-iyi-d ɣef temẓi, ini akk i tessu lmeḥna, tegla-d yis targit ɣur-i. Ini lxyal d-mlaleɣ, smektaɣ-iyi-d ɣef temẓi, ini akk i tessu lmeḥna, tegla-d yis targit ɣur-i. Smektaɣ-iyi-d mi tt-ssneɣ, tecba wass-agi iḍelli. Smektaɣ-iyi-d mi tt-ssneɣ, tecba wass-agi iḍelli. Tessefreḥ-iyi s teḍsa, win ur yesur d-yettili. Targit-iw tecba tidet, ur d-mlaleɣ di tudert. Ḥlant ccwami n tmes, tessefreḥ ul lebɣi-s yufa-t. Targit-im tecba tidet, ur d-mlaleɣ di tudert. Ḥlant ccwami n tmes, tessefreḥ ul lebɣi-s yufa-t. Ayen akk i yurǧa yuyes, ṭṭlam yeqqel-as d tafat. Mi iruf zzher-is yeɛkes. Voilà. Voilà, azul, bɣiɣ ad ḍelbeɣ ma yella win izemren ad aɣ-iɛawen, ad d-iceggeɛ par intermédiaire Western Union. Voilà, win yenwan xas ad aɣ-d-yefk ciṭṭaḥ, ar ɣur-neɣ d aṭas, i wakken ad nexdem ccɣel-agi, ad nexdem akkagi. Merci.